Je suis seul, assis en face de l'immensité grise de la mer murmurante. Je suis seul, seul comme je l'ai toujours été partout, comme je le serai toujours à travers le grand univers charmeur et décevant. Seul, avec derrière moi tout un monde d'espérances déçues, d'illusions mortes et de souvenirs de jour en jour plus lointains, devenus presque irréels. Je suis seul et je rêve. Et malgré la tristesse profonde qui envahit mon cœur, ma rêverie n'est point désolée ni désespérée. Après ces derniers mois si tourmentés, si incohérents, je sens mon cœur trempé à jamais et invincible désormais, capable de ne point fléchir, même à travers les pires tempêtes, à travers tous les anéantissements et les deuils. Par l'expérience profonde et subtile de la vie et des cœurs humains que j'ai acquise, au prix de quelle souffrance, mon Dieu! Je prévois bien l'étrange féerie bien triste encore, que seront pour moi ces 2 mois à passer ici où je suis venu échouer par hasard, en grande partie à cause de ma prodigieuse insouciance de tout au monde, de tout ce qui n'est pas ce monde de pensées, de sensations et de rêves qui représentent mon moi réel et qui est hermétiquement clos aux yeux curieux de tous, sans exception aucune. Pour la galerie, j'arbore le masque d'emprunt du cynique, du débauché et du je m'en foutiste. Personne jusqu'à ce jour n'a su percer ce masque et apercevoir ma vraie âme, cette âme sensitive et pure qui plane si haut au-dessus des bassesses et des avilissements où il me plaît, par dédain des conventions et aussi par un étrange besoin de souffrir, de traîner mon être physique. Oui, personne n'a su comprendre que dans cette poitrine, que seule la sensualité semble animer, bat un cœur généreux, jadis débordant d'amour et de tendresse, maintenant empli encore d'une infinie pitié pour tout ce qui souffre injustement, pour tout ce qui est faible et opprimé. Un cœur fier et inflexible, qui s'est volontairement donné tout entier à une cause aimée, à cette cause islamique pour laquelle je voudrais tant verser un jour ce sang ardent qui bouillonne dans mes veines. Personne n'a su comprendre tout cela et me traiter en conséquence et hélas, personne ne le comprendra jamais. Je resterai donc obstinément le soulard, le dépravé et le casseur d'assiettes qui saoulait cet été, sa tête folle et perdue, dans l'immensité enivrante du désert et, cet automne, à travers les oliveraies du Sahel tunisien. Qui me rendra les nuits silencieuses, les chevauchées paresseuses à travers les plaines salées de l'Ouédrie et les sables blancs de l'Oued-Souf? Qui me rendra la sensation à la fois triste et heureuse qui envahissait mon cœur d'abandonné dans mes campements chaotiques parmi mes amis de hasard, les spahis ou les nomades, dont pas un ne soupçonnait cette personnalité haïe et reniée dont le sort m'a affublé pour mon malheur? Qui me rendra jamais les chevauchées échevelées à travers les monts et les vaux du Sahel, dans le vent d'automne, chevauchées enivrantes me faisant perdre toute notion de réalité en une superbe ivresse? En cet instant, comme d'ailleurs à toute heure de ma vie, je n'ai qu'un désir, revêtir le plus vite possible la personnalité aimée qui en réalité est la vraie et retourner là-bas en Afrique, reprendre cette vie-là. Dormir, dans la fraîcheur et le silence profond, sous l'écroulement vertigineux des étoiles, avec, pour tout toit, le ciel infini, et pour tout lit, la terre tiède. S'assoupir avec la douce et triste sensation de ma solitude absolue, et la certitude que nulle part en ce monde, aucun cœur ne bat pour le mien, qu'en aucun point de la terre, aucun être humain ne me pleure ni ne m'attend. Savoir tout cela, être libre et sans entrave, camper dans la vie, ce grand désert où je ne serai jamais qu'un étranger et qu'un intrus. Voilà, en toute son amertume profonde, le seul bonheur que le Mektoub m'accordera jamais, à moi à qui le bonheur réel, celui après quoi toute l'humanité court, haletante, est à jamais refusé. Loin de moi les illusions et les regrets. Quelles illusions garder encore quand la blanche colombe qui fut toute la douceur et la lumière de ma vie est endormie là-bas, depuis 2 années, dans la terre, au tranquille cimetière des croyants d'Anéba. Quand Vava à son tour est retourné à l'originelle poussière, et quand de tout ce qui semblait si tenacement durable, rien ne reste plus debout, quand tout s'est écroulé anéanti, pour le temps et pour l'éternité, et quand le sort m'a séparé étrangement et mystérieusement du seul être qui se soit vraiment rapproché assez près de ma vraie âme, pour en saisir ne fût-ce qu'un pâle reflet. Augustin. Et quand... Mais non, laissons s'assoupir pour toujours toutes ces choses récentes. Désormais je me laisserai bercer par les flots inconstants de la vie. Je me laisserai griser à toutes les sources d'ivresse, sans me désoler, si elles se tarissent toutes, inexorablement. Fini les luttes et les victoires, et les défaites d'où je sortais le cœur saignant et blessé. Fini toutes ces folies de prime jeunesse.
Je suis venu ici pour fuir les décombres d'un long passé de 3 années qui vient de s'effondrer, hélas, dont la fange est si bas, si bas. Je suis venu ici aussi par amitié pour l'homme rencontré par hasard que le destin a mis sur mon chemin au moment précis d'une crise, s'il plaît à Dieu, la dernière, où je n'ai point succombé, mais qui menaçait d'aller fort loin. Et chose étrange, de ce que j'ai constaté aujourd'hui et de ce qui m'a causé une tristesse sans borne, ressort un changement absolu de sentiment pour... Mon amitié en a été accrue, tant mieux, mais d'illusions dès le premier jour, dès la première heure, point. Je vois qu'une fois de plus, je commence à me perdre dans l'indicible, dans ce monde de choses que je ressens et que je comprends si clairement et que je ne suis jamais exprimé. Cependant, malgré que toute ma vie ne fût qu'un tissu de douleurs et de tristesse, je ne maudirai jamais cette lamentable vie et ce triste univers, où l'amour côtoie la mort et où tout est éphémère et transitoire. Car l'un et l'autre m'ont donné de trop profondes ivresses, de trop douces extases, trop de rêves et de pensées. Paysan coiffé de longs serre-têtes, retombant sur le dos, en veste noire à fripes, plissée par-dessus le pantalon de calicot blanc. Figure barbue et bronzée, yeux enfoncés profondément sous les sourcils épais, physionomie méfiante et farouche, tenant du grec montagnard et du kabyle, par un étrange mélange de traits. Les femmes, beauté arabe, grands yeux très noirs, langoureux et pensifs. Expression résignée et triste de pauvres bêtes craintives. Mendiant au ton pleurard et obséquieux, assaillant l'étranger, le suivant, le harcelant partout où il va. Chansons infiniment tristes ou refrains devenant une sorte d'obsession étrangement angoissante, cantilènes rappelant à s'y méprendre ceux de là-bas, de cette Afrique que tout ici rappelle à chaque pas et fait regretter, plus intensément.